Poed on täis erinevaid lapsekandmisvahendeid, mille reklaamid lubavad, et need on lapsele mõnusad ja ohutud. Selleks, et teada saada, milline kandmisvahend on lapsele parim, külastavad Anne, Stiina ja Reigo kandmisnõustajat. Stiinale kingiti kandelina vahetult pärast lapse sündi ning ta on selle kandmisega väga harjunud. Uudishimu selle kandmisvahendi vastu on tekkinud ka teistel. Näiteks küsitakse Stiina käest palju, millise materjaliga on tegu. Aga minu esimene küsimus on ka, et mis materjal on. Et seal on suur vahe, et kas ta on kootud lina või ta on selline venivast kangast lina. Teil on veniv kangas. Okei. Et veniva kangaga lina on muidu väga hea lina ja eriti jalgajale siduvale on ta väga hea ja mõnus. Ja ta on hästi lihtne. Ja hästi lihtne kasutada, sellepärast, et seal on kõik need pingutamised ja mitte pingutamised, et ta andestab nagu paremini ja laps saab sisse ja välja käia ilma, et vahepeal peaks lina ümber siduma. Et alguses on ta väga mõnus. Alati tuleb jälgida seda, et lapse pepu ei oleks allpool naba. Seda ka suurema lapse puhul, sest see koormab kandja selga. Nende emade jaoks, kellel on kergemaid seljaprobleeme, sobib kootud lina ilmselt paremini kui kandekott. Oluline on jälgida, et lina oleks tugevalt seotud, sest vaid nii toetab see kandja selga piisavalt. Et see nagu toestab paremini su enda õlgu, su enda selga ja toestab ka lapsest, et ja kootud linaga saab last panna ka rahulikult puusale ja hiljem ka selja peale, et veniva linaga ei tohi selja peale üldse panna, et laps võib sealt silda visata ja see lina ei toeta teda. Aga kas sinna venimasse linnas võib siis juba täiesti vastsündinud lapsega panna? Põhimõtteliselt võib ka kootud linasse panna tegelikult. Öeldakse, et pärast esimest imetamist võib lapse panna linasse. Kindlasti peab vastsündinu puhul eriti jälgima, et kandavahend toetaks tema konna asendit. Konna asend, ehk inglise keeles emposition, tähendab seda, et lapse jalad peavad olema kõverdatult vastu ema kõhtu ning moodustama M-tähe kuju. Kui varem pole ise kandelina proovinud, võib see esialgu pisut hirmutav tunduda. Mis saab siis, kui mu kandelina lahti läheb ja lapselt välja kukub? Nii võivad igasugused lugematute paelte ja kinnitustega kandekotid esmapilgul turvalisemad tunduda. Kõigepealt tuleb üles leida keskkoht. Enamikel linadel on valmis toodetud linadel on selleks märgitud juba sellekene etikett. Nüüd ma võtan niimoodi paar peotäit. Ma panen nendele siia linna peale. Ja nüüd siin üleval, siin selja taga on siin oeludest kinni. See on nüüd selleks, et mulle tekiks vinti või keerdu sisse. Et kui mul tekib siia vint või keerd sisse, siis ta kas üks võimalusi ta hästi pingutuda või kui ta pingutub, siis ta võib hakata selja peal soonema. Selleks, et seda keerdu vältida, selleks ma siis hoian siit ülemisest äärdest kinni. Võtan mõlemad ülemised äärad ühte kätte. Siit alt võtan selle vastas külje. Nii, nüüd poen küünal nukid siia sisse, tõstan õlgade peale. Nii, ma teen lapse jaoks ette siia sükse soppi, et siia tuleb meile laps. Jaa, tita on seal. Nii, minu laps on natukene suurem, tema läheb siia lina sisse. Tõmban talle. Kuna tema enam peatuge ja seda ei vaja, siis ma enamalt töölt isegi panen talle nagu siia kätte alla. Lükkan ta siia sellisesse sügavasse konnaistesse, panen talle seda lina siia natukene pepu alla. Ja nüüd on näha, et see jalad ja pepu moodustavad sükse nagu M-tähe konnas. Kindlasti on oluline tähele panna, et lapse pepu on nabaga ühel joonel või pisut üleval pool. Muidu on raskuskese vales kohas ning see hakkab ema selga koormama. Nüüd tuleb hakata lina pingutama. Kõigepealt pingutad eraldi lina ülemist ja seejärel alumisserva ning alles siis sikutad üht lina otsa tervenisti. Siis kordad sama lina teise otsaga. Ma selle pingutatud osa panen talle siia ja siis ma tõmban teiselt poolt ülevalt. Et siit on näha, kuidas selja tagant ka alt ja korraga. Pingutatud linaotstes tee pepu alla rist. Seejärel vii linaotsad läbi jalgade alt ning seo lina selja tagant sõlme. Ja siit ma saan siis alt tekitada lisatoetuspinda. Ja tõmmata selle siia.
haps. Nii. Ja, nii on tema linas. Et väikse beebi puhul siis tuleb see lina panna natuke kõrgemale, et tal oleks see pea kaetud, et kuni kuklane, et tal siis oleks see pea tugi oleks olemas. Aga põhimõtteliselt võtta muidu täpselt sama. Lisaks kootud ja venivale linale on olemas veel ka rõngaslina, mida on lihtsam kasutada. Aga rõngaslina minu näiteks ei ole ja ma ei näiteks seda, kuidas seda kasutada. Kui nad pakis tavaliselt välja tulevad, et siis nad ongi sellised, et ühes otsas on lahtine osa ja teises otsas on siis need rõngad. Et siis tuleb see rõngas tasa panna lihtsalt natuke näimale. Ja siit ühe käega ma kerin ja tõmban siit nüüd kahe rõnga vahelt läbi ja ühe rõnga vahelt tagasi. Ja enne seda sidumist on nüüd hea niimoodi see rõngaste vahelt see lina niimoodi läbi lapata. Arvestama peab sellega, et rõngaslina toetub ühele õlale ning kui lina jääb rõngaste vahele mitmekordselt, liiguvad rõngad lina pingutamisel lapse seljale ning teevad talle haiget. Kummale õlale rõngaslina toetada on ema enda valik. Edasi on kõik väga lihtne. Pista laps sisse ning pinguta lina. Ja nüüd võib natukene esialgu võib teda juba natukene pingutada, tükatada niimoodi konna asendisse rohkem, nii et see peppu ja jalad siis moodustaksid selle M-tähe. Et panna talle natukene seda lina siia. Opsti. Ja tekitada talle on hea tekitada talle sükkane nagu sügaviste, et osa sellest linast on tal siin teie kahe vahel. Nii. Ja siit saab juba niimoodi. Ja siis ühe käega, selle käega saab siis pingutada. Saab siis tõmmata. Kõige parem on tõmmata niimoodi, eriti kui on triibuline lina, siis on hea, siis võib tõmmata põhimõtteliselt nagu triib haaval. Ka talvisel ajal võib last kande linas kanda. Siis tuleks lina siduda toariette peale ning alles seejärel panna selga jope või mantel, mille hõlmad lahti jäävad. Oluline on, et siis oleksid lapsel seljas hingavad riided. Kindlasti peaks vältima fliisi ja muid sarnaseid sünteetilisi materjale. Kindlasti ei tohiks linasse seotud lapsega välja minna siis, kui õues on libe. Kokkuvõtvalt võib öelda, et kandelina on lapse jaoks kõige mugavam ning tervislikum kandevahend. Nagu me täna veendusime, on lina sidumine üsna lihtne ning iga üks saab otsida internetist veel täiendavaid tehnikaid või minna hoopiski ise kandmisnõustaja juurde. Järgmisel korral lähevad Stiina ja Anne perearsti keskusesse igauvisele visiidile. Selleks, et miski meie tugevate tšempionite ja võluvate printsesside igapäevaseid saavutusi ei häiriks. Uutel Hagis Ultra Comfort mähkmetel on eriti pehme ja sekunditega imav kiht. Meie kõige kuivemad mähkmed tüdrukutele ja poistele.